Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. West Karbi Anglong Amreng along dumper pen bike kachetong ajok inut areng ahu keso ahir ingtangrak anpinlo. Nijang Karbi Anglong keparlo Kheroni Police Station angkang Amreng along inut ahir ingtangrak dumper pen bike kachetong ajok inut areng ahu keso par iphatlo. Arkoi achiklo niphai sirkep ningkan 2025 arni porphai pho apor malom Kheroni pen Jirikindeng kacheleng atovar kaselam ANPL Anupam Sharma Private Limited adumper agari kapachot thektik ajok bike aphan patong tekangphitsi ahir ingtangrak pen areng ahu keso par iphat anpinlo. Dumper truck registration number AS146591 lapen bike motorcycle registration number AS02Y9071. Ahir ingtangrak areng ahu keso abangphu amen Chandra Tisso Basapu arong Charchim arta ningkan phokep pusi pangthekpon. Bangso kapatong ahut rat atum thekdun longsi tongsekot pen Kheroni Model Hospital along an vansi selangpon. Kesodet abangphu aphan company atum mate ANPL Anupam Sharma Private Limited atumsi se chelangpon nangji pusi kethekdun long arat atum dumper kevek mate kathevar aphan nepdun cheksi areng keso abangphu aphan tongsekot pen mamat hospital along se kapelangponji aphan toiponlo pusi haladak kethekdun long arat atum pen nangthandun. Kheroni pen nangkelo birta Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. Mo nolong het jonglang apor ba neli hala ghuri along chelang thuthedet setame hala dumper abang speed vanglo, alangli abang neli pen jirpo lapen chingkilo chethanlo lapen alangli abang jang gari jangthu petrol chethailo, chethai pensi alangli hem chedampo ong pusi neliphan nangthan amatsi bang jok alangli neli usalo. Amen. Sontu Tisso bang, ke. Amen. Sontu Tisso Charchim aso. Basapu pu. Charchim. Lasi ahem chedampo pusi alangli patok pen chedamlo, dampi-olo, ma hala dumper abang pura speed, full stop alangli vanglo, mar patong philo, aphu rup loklo. Kereng ne kithi ne labang ke, nelitum ta pure the lake. Kereng aphan akhak om. Ahir lasi tanglo. Ahir tangraklo labang ke. Neli lamthe abang la-ansi ington ikoklo pini ladak kethekdun long abang ke neli mek hini pen lalo. Ahokpetlo, methang dumper abang ke driver abang pura speed si kevang. Dumper konat gari la? Ladak company atum agari jo. Nalo ali ke bonai vai atum la. Tovar kaselam atum. Tovar kaselam atum. Company gari di. Company gari. Driver enon enon. Driver abang ke nelitum abang nepdun cheklo, ma auto dak prohem auto pensi, ponsi, direct nangpon kari, kali pun nangli siksak dak pusi nelitum nepdun cheksi, la driver masih direct Kheroni ponot, hospital ponot, lake nangli ta reng soselo, mat la monit aphan langdet tha, pusi nelitum kudu. Acha, nangli la kachingkoi ahut ke theklongveklo ke. Theklongvek la. Laso kachingkoi ahut nangli ke non nangli kachini ateng ke komatsi kechokche pu laso abang. Lake kechokche abang ke lake driver, la dumper kasla driver speed si kevang. Acha, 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 acha. Amethang alen chevangve si wrong side si vang pu ya la. Wrong side si vang, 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 vang. Acha, acha, acha. Hala driver a-side pen si ketong thu, mane hini pen side abang kali det. Alangli, hala driver abang ke over tram detlo, lasi tongphi. Acha, acha. Ma non kereng ne. La abang ke akha ave. Kereng aphan abang ke. Pini police pini aphan birta pilo ma nang? Nelitum abang mo police aphan information pilo, jirpo jirpi atum abang direct thana aphan information pilo, seta non police atum abang nanglele la. Te pini neli lang thila ansi. Hamren constituency Phongjangre PS along BJP Masterni Amei kangnipon. Lapen don 42 APHLC ahemtun atum EM Mongol Sing Timung along chingbedun tanglo. Arkoi achiklo niphai sirkep ningkan 2025 Bhomta arni West Karbi Anglong lakha nerkep Hamren constituency arlo Phongjangre PS along Bharatiya Janata Party atum pen mate Hamren Mondol Committee atum pen chepatir piponsi mass joining amei kebipon. Lapen don 42 APHLC ahemtun atum EM Mongol Sing Timung along chingbedun tanglo. Lapente longle apatta ta ronponsi mei par-omponsi aning arong chipiponsi pudun phul amir kapapudun kepangchengpon. Phongjangre ahavar arat aphan arni keme arni pusi hokponlo puta ning chethepon. Anparta me ahut isi ke mate kedamtang aningkan ke MP election ahut ke APHLC asong atum pen kangtangkring constituency lo. Lapen 16 PS chepahai pondet pen Angtong Ingti ta aning cheparong ponlo. PS tin along ta thik laso apor ahutlo BJP asong penta PS pho chepahai ponlo. Bonta MP election ahut tame APHLC haidetlo. Lapen vangbom vangbom pen non abangke APHLC anokbe Clinson Ronghang pen amatsi APHLC asong aphan aning kedokdedet ajok puthot BJP aparty along chingbedundetlo. Lapen non abangke APHLC kedo-an atum ta EM Mongol Sing Timung along chingbedun laplo. Lapen APHLC ke avelo Phongjangre PS along ke. Lapente Mongol Sing Timung aphan Hamren constituency arat atum ning kachethepik lapen ning chedokpikpik. Pi apot ma pulote kanghon kangjinso kipi kapajir thek apot puta havar arat atum chethan sai. Pu MLA election ta apor derdepinlo. 2026 aningkan ke angko vote jokdun pen Phongjangre PS along solid chepahai pon pen best reward chepalong pon nangpo. Lasonsi EM Mongol Sing Timung pen tame non malom ke dode sangse si methang ahomosti arat aphan kahumri dam mate Orunodoi, patta, pe kar-om heihui keron pon amei kangni. Lapen la-an sose armu amuluk abang aphai batbomsi Mongol Sing Timung ta aning kachethe kedokok ajok next 2027 MAC election ahut ta ticket chepalongdun pen kethurdunji angring thetang. Hamren pen nangkelo birta Bhaskar Rongpi report, Karbi Anglong News Channel. Pini abang ladak joint extended meeting lo. MP election ahut ladak 506 pen rende. Ta pini doi nangkuri ke 41, mane ton 41 vote abangke pharo isi ra pho ke bang dolo. Lasi laso ateng pulo tangte non kevangji MLA election ahut ke ongdung pen dak lead ponpo. Lalo, lasi dak abaki ke itum development non council pen kam kipi lahai ta dak kethanlo, ta dak he Orunodoi le punoi, la ration card le punoi, lahai alam ta dak kethanlo, lahai dong le tekanglo, lapen ke dak patta ke akejoi pensi, ladak pharo isi dak dobom, 75 do, ladak ni ron tekanglo. Pini APHLC an bang ko-an si nang join nanglo pini nangtum program lo? Lalu di 41 house mane 150 jon bang do total ke. Lasi Phongjangre along le last election ke nelitum kerem ke aku ra phakwe. Phongjangre along APHLC avelo ma? APHLC sorkar along le nang dodolo pusi dak. Kevangji nangli MAC election ke kehai aphan ning chethe. Ning mamote gote kethai ke 100%. Acha sir, PGR. Acha sir, PGR, VGR aputhak nangli ahin pen pachinidun ik sate. PGR, labangso chatai lo. Dolo, bang latum bang langbomlo, laso abangke lake non pini ke nangkam ali ajut ko bostu. Lasi laso abangke nong ha. Horen nanda lapuso abang latum Doctor Tuliram Ronghang CEM sir pathailo. Halaso record ko-an doma ave ma pusi non High Power Committee atum langbomlo. Laso abangke sir, acha sir, laso abang jai mek along chun unji ma? Ya. Chun unji ma labangso PGR, VGR aputhak ke? Ya, lalu laso alam abangke lake High Power Committee doyalo. Jete ta doya pensi non laso abangke. Laso abangke mo hala High Power Commission pensi chingvaipo. Kevangji nang MAC ta nangli ahin pen kethurdunji angring do ma sir? Ya. Kevangji nang MAC nangli ahin pen kethurdunji angring do ma? Ya, bang, kethur ke lo ma sir. Arkoi 13 ra ha 31 an ha chakekan padoponji pusi adontin ta talonpon nangji pusi Karbi Cultural Society pen Karbi Anglong arat aphan kachiningri pon. Arkoi niphai 13 pen ha 31 Arkoi achiklo an Karbi Anglong angkangpi ta ha chakekan hokpon nangji pura Karbi Cultural Society pen chiningri pon. Karbi Cultural Society pen pini Arkoi niphai 9 methang asai hem along ha chakekan katalon ponji aphuthak pherangke amei kangni pon. Labangso pherangke amei along KCS ameiphu Chandra Sing Kro pen hacha kekan aphuthak kapachini pon ke non nangkeleji Arkoi niphai 13 pen ha 31 an hacha kekan Karbi Anglong Autonomous Council pen hokponsi kangkir hokponlo. Laso ateng pen KCS asong pen tame Arkoi niphai 13 arni pen KCS athiripi asai hem along ta hacha kekan talon ponji. Lapen Karbi Anglong KCS kedo-an tame lapuson hacha kekan katalon pon-etji aphansi choningri pon. Lapen kechengsi Arkoi niphai 13 arni mena mena ahem along seta Arkoi niphai 13 pen ha 31 an ke melur kachekai pon repji aphansi choningri pon. Lapen hacha kekan ke Karbi akhei an ke paman ponvek nangpo mate dhorom alam vangvelo. Lasi hacha kekan ke paman ponvek nangpo pusi pherangke amei pen Karbi Anglong arat aphan choningri pon. Lapen kedamtang Karbi Youth Festival ingdeng 50 katalon pon a reception committee atumsi pining ingdeng 51 KYF reception committee ta latum amatsi klem pon phitpo. Ladak larji seta inut banghini aphansi lar pon chotpo puta KCS ameiphu Kro asangho pen ningje pon. Lapen chunbang Sunil Tokbi, Pawan Tokbi, Cultural Secretary, Bidya Sing Phangcho, Art and Culture Secretary, Hinchong Tisso pachethang chunbang alanglitum pen pachini pon. News report, Karbi Anglong News Channel. Achunbang in charge organization Sunil Tokbi alanglilo. Lapen ke Culture Secretary Bhuvan Tokbi, Art and Craft Secretary Bidya Phangcho, lapen Publicity in charge Hinchong Tisso. Si nelitum tongsekot pen pini labangso amei nangpha abangke kaprek alam kali, nangtum kadokave chinilo, Karbi akhei along isi khei arong aje pulo tangte hacha kekan aphansi Karbi Jutang Asong ahok ponlo, Karbi National Festival. Lake hacha kekan, Karbi Jatiyo Utsav. Lasi non nangkeleji 13 pensi chengpo. 13 pen 15 an council pen labangso kangkir dobom, kangkir biponlo. Anpar abangke nelitum Karbi Jutang Asong ahin kamatha pon abangke la Arkoi chiklo 13 pen ha 31 an abangke lake hacha arui lo. Si labangso ahacha arui along Karbi Jutang Asong ahin pen kachingvai lapen kachiningri abang lahelo. Karbi akhei hamphang asong do-an lapen ke adontin sitame labangso hacha arui abangke katalon ponji aphansi chiningrilo. Labangke milur methek pen chot sita ilitum hacha arui abangke archo pon nangpo. Athe hacha pulo tangte labangke Karbi akhei along abangke lukhi lome, kachurim kachubi, labangso karcho katalon arong aje lo. Lasi labangso lukhi lome karcho katalon abangke ladak ke dhorom alam ave, politics alam ta abang ave. Ajat adhorom le rimnon, ajat a-political party le klemnon, ajat ahamphang asong le klemnon. Sita ningkan esek pen la hacha arui abangke itum talon pame nangji, arongtin, aruptin, adontin sita. Nelitum lasonsi mang ponlo, pachini ponlo, hacha arui si donrap tame chihumri nangpo. Si hacha arui si pine kethe keding aphan kehangji, ba eso asa aphan kechehangji, ba aso asa atum sitame hacha arui si nepei nepo hem chedamji, pu labangso kopima kecho kejun amo, kesi kedang, labangke do nangpo. Lasi nelitum dak tiripi amei pen abangke dak tiripi ahin pen abangke non niphai 13 ansi dak nelitum Taralangso Lamethang asai hem alongsi talon ponji. Si labangso katalon along sitame kadokave nangkacherap nangkachetongji aphansi nelitum chiningri ponlo. Lapen ke Karbi Anglong pu alam chot kali, konatma Karbi kedo atum an abangke labangso hacha arui abangke katalon pon repji aphan. Ajo jo milur ke chekaidun an sita chekai nangji. Ilitum bang thekdun longlo bang bang Kali Puja ho tang Lokhi Puja ho pule ilitum milur ke kaidun along ke chipi re. Hala ta kaidun nangne pule neli pu alam ta kali. Sita ilitum ke hacha pulo tangte labangke hako nangkeplang pen ta lukhi lome karcho arong aje pinat. Lukhi lome aphan neli cho-archo pina. Lasi labangso lukhi lome kecho-archo abangke alon abang chipi pon nangji pu labangso abangsi pini pherangke amei pen tangdak pon. Phokep angdeng Tirikam Amei amatsi penang lo, 51 angdeng Karbi Anglong Rong Aje ta latumsi chari ponpo. Mate hala kedamtang ahut konatma kechok kechokche, konatma keklem un keklem un-e hala abang langpo. Akenangsot pulote larpon phrui ansi dochotpo. Lasi nelitum dak Tiri Amei pen pangdak lo, pen Tiri Amei pen kedamtang halaso Tirikam Amei atum aphan ta nelitum pachini alo nelitum pi lo. Lapen non keklem bom ason theklonglo. Non ke kepan nangji ta thailo, aja ta thailo, kekim nangji ta thai kompiklo. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.